Yma ar fferm Stember yn Hwlffordd, mae William Jenkins a'i deulu yn ffermio tua 350 o erwe ac yn godro 150 o wartheg Frisian. Mae'n un o ffermyr ddangos cyswllt ffermio, ond beth yw bwriad diwrnod fel heddi? Jamie McCoy o Gyswllt Ffermio sy'n esbonio. Y bwriad heddi i arddangos i ffermwyr o'r ardal beth sydd wedi bod yn digwydd dros y misoedd diwetha yma ar fferm Arddangos Stember. Ni wedi bod yn gwneud prosiect symudiadau gwartheg a hefyd gobeithio pawb yn mynd gatre heddi gyda tamau bach o gwybodaeth am cael comfort, sut i asesiau symudiadau gwartheg eu hunan a sut i codi safon iechyd anifeiliaid eu hunan gatre. Why is this a risk area? Mae Rob Davies yn filfeddyg yn ardal Hendi Gwyn ar Daf, ac fel yr arbenigwr yma heddi, mae'n tywys grŵp o ffermwyr o amgylch y fferm mwyn tynnu sylw'r criw a trai o brif arwyddion y gwartheg godro. Dim ond doi o ni sydd yng Nghymru sydd wedi bod ar y cwrsi yma yn yr iseldiroedd i ddysgu beth ni'n galw'n Saesneg yn cow signals, fel wedwch chi arwyddion y fuwch. A diben wneud hyn yw, mae'r arwyddion ar y fuwch, neu mae'r arwyddion nôl fel mae'n behafio yn ei chynefin, yn dangos i ni beth all fod yn mynd mas o le ar y system o'r ffarmio neu yn eich cartre. Beth ni'n mynd i wneud heddi nawr yw ni'n mynd i cael cwrs yma i ddangos i ffermwyr pwy fath o arwyddion ni'n wylio am, a ni'n mynd i ddefnyddio hwnnw heddi nawr ar gownt sort o cloffni y fiches hon mas. Ba fath o arwyddion sydd yn dangos i chi bod yna broblem? Fi'n eich am beth welwch chi mae eisiau edrych ar y cyfan a mae'n rhoi dipyn o arwyddion i chi. Fe debyg iawn i gwedwch chi bod bywch yn gloff, felly gwydwch chi'n gwybod bod hi'n gloff, no fel mae'n sefyll. Heb sôn ei bod mae'n cerdded, so felly bydd chewni'n grwca, felly bydd hi'n dala un gos i fyny, neu felly bydd hi'n tap danso. Edrych ar ei throdi i weld beth yw'r bai sy'n achos i ddifyn yn gloff, a chi'n gallu gweithio patrwm mas ar y ffarm honno, os lot o bethau fel digital dermatitis ych chi. Mae eisiau chi edrych ar y llawr, le mae'r fuwch yn sefyll. Odi e'n lan, odi e'n lib, odi e'n sych. A oes twllau mawr yn y concrete, neu yn y passages, neu unrhyw beth fel ni, really. A mae'r rhaid i'r fuwch i fod yn gyfforddus iawn er mwyn cynhyrchu llaeth? Wes, beth ni moyn i'r fuwch i wneud, ni moyn i orwe yn ei gwely am 4 awr ar 10 bob dydd. A dwi ddim yn gwneud fel i ni'n gwneud, ni'n mynd i gwely am 8 awr ac odi am mynd y gwaith. Mae hi'n mynd i gwely rhywbeth fel 10 neu 12 gwaith y dydd. So os oes rhywbeth yn y gwely sy'n ymryd â hi i orwe neu codi, neu os dwi'n anghyfforddus i orwe na, dwi ddim yn mynd i wneud yr oriau yma. A beth ni'n weld yn y wlad hon yw, ar y weia, mae buwch yn gorwe am 9 awr bob dydd. Mae'n colli mas ar 5 awr o rest. Mae hynny'n golygu wedyn bod ddim yn restro ei thrad. Mae ar ei thrad fwy o amser, rhoi mwy o waith i'r hynny. Mae'r hynny wedyn yn poeni. Beth arall sy'n digwydd yw, a mae'n syndod i bawb, yw bob awr extra mae'r buwch yn gorwe, mae'n rhoi 1 litr fwy o laeth bob dydd heb fwy o fwyd. William Jenkins o'i deulu sy'n ffermio yma o ddydd i ddydd gyda'r gwartheg. Beth felly yw ei farn ef am gyngor y milfeddyg? We find it very beneficial to Stember. You're getting experts' advice coming in and they're seeing it hands-on then, and just niggly little things that you see we take for granted, but then they're pointing out to you how the cow is feeling and all, and which we haven't noticed then as such, but for an expert to tell you then, you might listen to an outsider then, there's different eyes then. And what are the improvements that you will be doing after today? Hopefully we'll be improving the cubicle designs, just making a few little adjustments should prove beneficial. Maybe look to put a bit of rubber matting down on a few places where there's more strain on the cows, and possibly consider a different material for the bedding of the cubicles then. And after carrying out all these improvements then, how do you think that will be of benefit to the farm? Well, hopefully we'd like to see a bit more milk in the tank, which with not too many extra costs. Beth yn union o'i ti wedi ei ddysgu heddi? Dwi wedi dysgu mwyau, edrych o gwmpas y ffarm i gyd,
dim just edrych ar y dag, ble maen nhw'n sefyll, pwy ffordd, y cyfeiriad maen nhw'n cerdded, a beth sydd o dan i tra nhw mwyaf, oeddi o dan i tra nhw'n gyffwrfus. A hwnna'n achosi mwy ar limnes na unrhyw beth. A hefyd, mae'r ffarmwr yn gallu elwa yn ariannol hefyd os mae'r fuwch yn gyfforddus. Odi, maen nhw'n cynhyrchu mwy o laff i ddechrau bant, sef y peth mwyaf bwysig a fertility wedi mae hwnna'n bwysig iawn i'r ffermwyr. Felly mae'r trad dda yn arwain at lot o bethau, dim jyst y fuwch yn cerdded yn iawn. O, bod wedi dangos i ni heddi nawr, rhywbeth bach yn mynd i lot o waniaethau a gobeithio. Beth yw'r pethau bach? Y cubicles, allwn ni symud y cubicle i'r seis y fuwch, mesur y fuwch. Swn i'n meddwl bod i'n mesur y fuwch a pwy seis mae eisiau'r cubicle i fod. So mae'r da yn oltro. Wyn ni arfer cadw ffrisio'n nawr yn mynd yn ôl i Holstein, so mae'r fuwch wedi tyfu, so mae rhaid ni oltro bethau. A swn i'n meddwl beth yw, so nawr ni'n gallu gweld e heddi nawr. Pa syniadau chi'n mynd i fynd gyda chi heddi? Siap, seis y gwelyau, pethau'r da, lled, mae'r shed sydd gyda chi ar y ffermydd yw'r beth sydd gyda chi yw beth sydd gyda chi, so mae rhaid chi trial newid a oltro beth sydd gyda chi. Felly, gan i weld heddi'n ar ôl cerdded rhwng y sheds. Iawn, beth welwn ni man hyn nawr, os ydrychwn ni ar hyd yr eilen on, welwn ni'r da i gyd, neu lot ohonyn nhw beth, yn pwyso yn erbyn y bar tra bod nhw'n bita'r bwyd. A beth sy'n digwydd wedyn, mae hwnnw'n rhywbeth blew off i gwar nhw, a mae'n atal nhw rhag bita gwmynt o bwyd ag allan nhw. Wrth symud hwn mlaen, tamau bach, roedd e lot mwy o le i'r da yma i bita bwyd a bydd llai ar ei gwar nhw. Gallai sylwi ar y fuwch hon, bo'n croesi eich oes ymlaen. Y rheswm mae'n ei ni yw, mae pôn da i'n un o'r carnau, a wrth neu ni, a ni'n lle gweld wrth ni nawr, dwi ddim moyn rhoi'r gos mlaen dde ar y llawr yn llwyr. A beth mae'n neud yw cario'r pwysau off o mae'n lle mynd i'r olir. Reit, beth welwn ni fan hyn yw, mae'r fuwch hon wedi domi ar y step. Mae sawl reswm yn hyn, naill am mae'r gwely rhy hir, neu yn ytrach na hynny man hyn, yw mae siŵr o fod wedi domi wrth boi wedi codi o'r gwely a wedi cael niwed wrth godi. Dyle'r fuwch i godi a wedi'n domi. Beth mae hi wedi gwneud yw domi wrth godi. Beth arall welwch ar y fuwch hon, mae'n cadw ei thrad ar ongle. Mae blan ei thrad yn pwyntio am mas. A beth welwch chi, mae'r hocs yn pwyntio am mewn. Mae hyn yn dangos bod pôn yn ei thrad. Beth welwch chi ar fuwch hon, yw bod eich hewn i'n gam. Mae e'n grwca. Mae hynny'n golygu bod e'n gloff. Os welwch chi ddyn cerdded, mae hynny'n dangos bod e'n gloff. Beth sy'n poeni fi yw, dim ond bod e'n gloff, ond dwi ddim yn bita mor funych, mor aml a beth mae da fuwch iach. Ni'n gobeithio bod fuwch iach yn bwyta byti 10 neu 18 o weithiau bob dydd. Di fuwch gloff ddim yn bwyta mwy na 4 gwaith y dydd.